Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel saya Noise Sendiko, channelnya Perkutut Blora. Kali ini saya akan menginformasikan bagi para sedulur yang mau grosir burung perkutut, baik partai kecil maupun partai besar, saya siap melayani. Burung saya jamin tua-tua, mulus-mulus. Untuk pengiriman sendiri bisa via bus atau KI8. Monggo untuk para sedulur, saya tunggu orderannya. Terima kasih.